Hi family, sise kumyeni wami. I know ba istory sakhe siku part 1 to part 6, but khona izinto endiya ndizikhumbula because guys ke bekukuningi shem, bekukuningi. Ezinye zezinto I didn't even share them. So khona ndikhumbulayo ba ngokuseswelekile. Okay, mandiniqase eqaleni. So andithi besebenza eMpumalanga. So athi ke ngoku umfana ohlala next door la aqashe khona. Ngenza amantombazane yawashintshanisa wenza isex ubusuku bakakamlalisi because kuba ngathi yenziwa apha endlini apha lale khona. So ucinga ukumuva phayana, but at the same time kunama sites athengisayo. Ucinga uthenga isite. They were cheap ke. La ndawo abantu abayaziyo indawo nje engekho developed. Yayingenambane at that time, ingenamanzi. So ke athenge isite abalise kuba emsebenzini wakhe andithi besebenza kakhulu break kuba une staff discount xa ekuthengeni material. Ndithi mama ayikota ke imali yaphuma kumi yelo material okwakha lo 2 room wakho 2 room. So ayike aresign ke early 2016 athatha omnye umfana waphayilalini uba makahlale pha kulandlu. Wamshiya nefurniture eyayikhona ngaphakathi, wamshiya inayo yonke into ayisebenzisa, wamshiya nayo. Wahlala umfana wasebenzisa 2016, 2017, 2018, 2019, 4 years. 2020 yabuya mani ingqondo uba hayi kukhona laa ndlu iseMpumalanga befana ndiyithengise. Xa sendicontact umfana, not umfana saying uba laa ndlu umyeni wam wampha yona, wampha isipho guys okwentonga, wampha. Okay, part of me did not believe uba wayiphiwa because umntwana omfazi umpha njani umuntu indlu, umpha njani umuntu umzi guys, isite nendlu ngaphezulu, umpha njani, upha umuntu nje wena. But part of me iphinde icinga uba ngenzeka uba wayenza loo nto leyo. Xa sendicinga ngoku, not at that time. At that time I just believe uba ayikho into enjalo. Ngoku sendayicinga ngenzeka uba wampha nyani because ngulo kaloku ehamba esithuna amamiliyoni. Inoba wathi laa mfana since unamamiliyoni waye ungandiphi mna laa ndlu ndihlala kuyo, wathi hayi ndiyakupha because kaloku into ehamba ezithethe ethi ugate la wakho livulwa iremote uzokwakha istairs. Wahambe balisa, wayibhoreke too much, hambe emisa abantu ebalisa izinto basenamamiliyoni angazi noba o0 bangaphi. So ayike ile nto ke ngoku into 2020 ndithi mfana ndifuna uthengisa umzi wami. Athi ke wawuphiwa uSbrothers and ndicaba uyagoloza ukuphuma. NdiseDurban useMpumalanga. Xa uyagoloza ukuphuma endlini uphiwa umzi, uzoqomba kwayilo wayuphiwa umzi akanangqondo. Indoda enomfazi kupha kanjani umzi, noba kwakuthiwa ayinamfazi enefamily yayo ikupha kanjani umzi without telling anyone or without anything in writing, ukupha njani. Kona umuntu ophile entloko guys ungaphisa ngomzi, upha umuntu umzi. Wengawuthengisini umzi xa iziqonda uba ngeke aphinda aye eMpumalanga, wakuthena ngawuthengisi. The very same thing endiyicingayo ngokuba okay no, let me sell laa mzi ne. Hayi ingabi namsebenzi ke le nto. Ndikhona ke laa ndibase khona uba ndake ndaya ndayothwasa ndisentwaseni ngolo xesha. I realize uba now that siyaphahla apha sicela izinto apha emadlozini, othi ndike ndicela uba laa mfana ndiphumele phaa because andinaxesha namali yokuhamba ndigibele ndiye eMpumalanga ndiyomgobha ngoba ndandingayenza neyo. Mna indoda ndiyazibambela xa endiqhelayo kubi. Ndandingagibela ndisuke eDurban ndiyofika eMpumalanga ndibe sendithi makaphinde le nto beyithethe efowunini angayiphindi, ndimxeba mandiphumele ngoku. So hayi ndiphahla day 1, day 2, day 3 ndafanela kuthiwa kugengiwe phana uphume ngo-4 ekuseni uhambile. Ndazifowunela abantu aba-around phana, ndafumana omnye umfana ndathi makagade phana until ndiyithengise laa ndawo. So ndagqiba ndiyithengisile ke indawo. Then ke ngoku guys khona abantu bebesithi ayi ezi stories zakho yinto eyenzeka manyani le. Guys mna bendidila lo mntu endingamazi uba ingqondo yakho beyibekele emthunzini engafuni uyisebenzisa, or zange abe nayo, or ubebulewe guys, or ubebulewe uba azange wakho umzi wakwabo.
or bebulawa nje angawakhi umzokwapho, ngoba kaloku yinto le guys ndithetha ngayo ephisa ngo-2 room. Ngubani angaphisa ngo-2 room? Wafamba urentisile, imali ezongeneyo, akasebenzi nokusebenza. Wafamba urentisile, and nomfana sehlele u5 years guys, 2016, 17, 18, 19, 20. Mna ndithengisa umzi ngo-2020, late 2020, akuthengisa ngo-October 2020. 5 years ehlala endlini, usogqiba uthi uphiwe umzi. No, laa mfana noba zange awuphiwe na, wasezixela uba akho umntu azozaphinda azofuna lo mzi lona. Wase-aplayele ke ugesi, because wasokufaka ugesi kulaa ndawo, wawu-aplayela ugesi, which doesn't mean xa u-aplayela ugesi emzini womntu sekuwo wakho lo mzi lowo. Vele xa kufika ii-services kunguwo ogadileyo, you notify the owner of the house uba nazi ii-services ezifakwayo, akune-go ahead uba register those services. So ke guys, mna bendidibene nenye intlobo shem, umyeni wam bengayiphiwanga le nto iphantsi kwenelo, hayi bencishwe. Wawuwesi ke ngoku, ngoba ekhole befane ngathi ulumkile. Yo, mhla waphuza utywala yave yaphela nya ingqondo, ingqondo yahamba. Nanokuthi ekuqaleni wayefane ngathi ulumkile, yazi guys, andifuni uxoka, wayefane ngathi ulumkile. I don't know uba wayevela avumelana nam enzela uba kuzoba ngathi uclever na. Towards the end, that's when I noticed uba yo, akukho kwangqondo apha, akukho kwangqondo. Akho kwangqondo. Uyenze njani le nto le? Uyenze njani lena? So ke guys, ezinye izinto nje they just make me emotional uba bekuyintoni na lena guys endanditshate nayo. Bekuyintoni le endanditshate nayo. Kwaye lo mfana lo wayehleli phaa kulaa mzi guys, naye ndiyamquestiona nje uba uphilile na kahle apha upstairs. Uhlala njani emzini nomntu umfazi mase ufuna umzi, umntu sebhubhile, uthi wawuphiwe. Ndingatsho mna uba utsho ngoba sefile umngani akho lo, ubucinga fama ndizothula ndiwuyeke. Niyahamba nikleme izinto, amafemizi yabantu, yazi niyahamba nikleme amafemizi yabantu. Umntu ahlale kwileyini yakhe guys, alwele into adibene nayo, hayi into angahlanganiyo nayo.